sino que rechinamos los dientes. Pues algo que hemos callado, no hemos querido, no hemos podido decir por miedo a hacer daño o por miedo a entrar en conflicto o por lo que sea, ¿vale? Es algo que hayamos callado y no haya producido estrés, que nos hayamos ido a casa, o sea, si en casa, que no hayamos ido a la cama con el run run, ¿vale? Eso es el bruxismo. Entonces, para acabar con el bruxismo, primero vamos a masajear para ir liberando la tensión y vamos a trabajar en esa emoción retenida, ¿vale? Que es callarme las cosas que quiero decir. Pues se pueden decir de muchas maneras.